ফ্লাড ইন আসাম অৰ্থাৎ অসমৰ বান পৰিস্থিতিয়ে কি ভয়াৱহ ৰূপ লৈছে সেয়া হ'ল আমাৰ আজিৰ বিশেষ প্ৰতিবেদন। এই ভয়ংকৰ ৰূপ দেখিলে হয়তো আপোনাৰ বুকু কঁপি উঠিব। ৱেলকাম টু চেনেল টেকনিকেল জ্ঞান আৰু মই উৎপল দাস। সকলোকে পুনৰবাৰ নমস্কাৰ জনাই আজি ভিডিঅ' আৰম্ভ কৰিছোঁ। ক'বলৈ গ'লে অসমৰ প্ৰায়ভাগ জিলাই এতিয়া পানীৰ তলত ককবকাই আছে। কোনোবা হয়তো ঘৰৰ মধুচৰ ওপৰত আশ্ৰয় লৈছে, কাৰোবাৰ হয়তো ঘৰৰ মধুচৰ ওপৰেদি পানী বৈ গৈছে। ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ সংহাৰী ৰূপ, 31 জিলাৰ 43 লাখ বানাক্ৰান্ত। সীমাৰ ওপৰেৰে জলস্তৰ জটিল ৰূপ লৈছে নগাঁৱৰ বান পৰিস্থিতিয়ে। ৰঙিয়াত পুঠিমাৰী বৰবিলৰ ভয়ংকৰ ৰূপ। হাজো নলবাৰী গুৱাহাটীৰ পথ বন্ধ। ধুবুৰীৰ 800 গাঁৱৰ 10 লক্ষাধিক জলমগ্ন। শতিকাৰ সৰ্ববৃহৎ বানৰ কবলত কাজিৰঙা জলমগ্ন 37 নম্বৰ ৰাষ্ট্ৰীয় ঘাইপথ। উজনি নামনিলৈ যোগাযোগ বিচ্ছিন্ন। সংহাৰী বানৰ কবলত সত্ৰনগৰী মঙলদৈ ভুটিয়াচাং পথৰ ওপৰেদি বৈছে পানী, পথ বন্ধ। কলাইগাঁৱত নোৱা নৈৰ মাথাউৰি ছিগি জলপ্ৰলয়। ধমধমা পাগলাদিয়াৰ বানে লৈছে ভয়ংকৰ ৰূপ। শুৱালকুছিত জলপ্ৰলয়, 3 সহস্ৰাধিক পশুধন ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ বুকুত আবদ্ধ। ইফালে 6 দিনে বৰনদীৰ বানৰ আবদ্ধ 30টা গোধন, ৰক্ষা কৰোতা কোনো নাই। সংকটজনক অৱস্থাত ৰংমহল লেঙাঙৰ, আৰক্ষীৰ সষ্টম হৈ থকাৰ নিৰ্দেশ। বানৰ গ্ৰাসত বৃহত্তৰ উত্তৰ গুৱাহাটী। চাৰিওফালে পানী আৰু মাথো পানী। ক'ৰবাত হয়তো ৰাস্তাতে বাগৰিছে, ক'ৰবাত হয়তো ছিঙিছে মাথাউৰি। এতিয়া চাওক জন্তুজানৰ কেনেকৈ দৌৰিছে ওখ ঠাইলৈ। এতিয়া চাওক জি নিউজৰ বিশেষ প্ৰতিবেদন। पानी के आपातकाल की बात करना बेहद जरूरी हो जाता है क्योंकि आधा हिंदुस्तान इस समय पानी पानी हो चुका है। आसाम की खासतौर पर बात करेंगे। बाढ़ से हालात लगातार गंभीर होते जा रहे हैं। राज्यसभा में कांग्रेस के सांसद रिपुन बोरा ने आसाम में बाढ़ का मुद्दा उठाया। मुद्दा उठाते हुए रिपुन बोरा ने ये कहा कि इसे राष्ट्रीय समस्या घोषित किया जाए। draw the attention आपके बाद पैसे भी है इसलिए समय दोनों शेयर करना। I want to draw the attention of the Union Minister through you, sir, to combat the havoc situation of flood in Assam, which is going on for the last 10 days. They immediately one expert central team should be rushed to Assam to guide and help the Assam government, number one, and one responsible Union Minister must go there and he should take stock of the situation. Sir, for the last 2 years, the Calamity Relief Fund and the Disaster Management Fund due to the Assam government, that has not been released by the central government. So my demand, that fund is to be released immediately to the state government. And finally, the flood situation in Assam, it is every year, it is a regular phenomenon, sir. So it should be declared as a national problem. नंबर 1 हिंदी न्यूज ऐप है आज तक। पेश है बिल्कुल नए अंदाज में। Heavy monsoon rains have left 11 people dead and over 26 lakh people displaced. Following incessant rainfall, the Brahmaputra and its tributaries are flowing way above the danger mark in many places in the state. In fact, 28 out of 33 districts in the state have been hit by this deluge. According to the Assam State Disaster Management Authority, the flood waters have submerged 3,181 villages in 103 revenue circles in the state. The situation will only get worse as the Met Department has predicted more rainfall in the hours to come. The rescue efforts are being led by the NDRF, which is actively evacuating people residing in low-lying areas to relief camps across the state. The centre has assured the state government of all possible help in tackling this crisis. ইমানখিনি হৈ যোৱাৰ পিছতো বানক ৰাষ্ট্ৰীয় সমস্যা হিচাপে ঘোষণাৰ দাবীত সংসদ চৌহদত ধৰ্ণা দিব লগা হৈ আছে। এতিয়া প্ৰশ্ন হ'ল কেতিয়া পূৰণ হ'ব আমাৰ এই দাবী?